baklava çeşidinin ismi dürüm ve mozaik. Bu çeşitlerin arasına böyle bu şekilde fıstık ataraktan havada böyle seferiyerek her yerine böyle bu şekil gördüğünüz gibi fıstığımızı böyle her tarafına güzel bir şekilde seferliyoruz. Diğer kalan kat hamurlarımızın üzerine o kovanın üstündeki olan sarılı olan hamurlarımızı çekiyoruz. Evet, şimdi torbamızı buradan alıp torbamızın içerisine kaymak koyacağız. Şimdi torbamızın öncelikle düğüsünü takmamız lazım. Torbamızın düğüsünü alacağız. Düğü fazla büyük olmayacak. Evet, düğüyü tercih etmek ustanın elinde olan bir şey. Her düğü bir olmaz. Ama bizim düğümüz standart. Çünkü standart her zaman iyidir. Zarar vermez. Evet, kaymak ustası, ezen kaymak ustası bize biraz kaymak verecek. Torbanın içerisine. Beyefendi biraz kaymak verir misiniz? İsminiz Rıdvan. Bu arkadaşımızın ismi Rıdvan. Antepli kendisi. Has. Antep'in hası. Bu işin içinden gelme ataları. Babası kebapçı ustası. Aynı zamanda. Evet, Rıdvan Bey. Elinizi hızlı tutarsanız sevinirim. Bir usta olaraktan ufak tefek eksiklerini de ben söylemek zorundayım. Evet, havadan sık bırak. Tamam Rıdvan Bey. Evet, şu kaymağımızı şöyle aldık. Kaymağımızı şöyle dengeleyerek sıkıyoruz. Şimdi buraya geldik. Şu hamurun kenarlarını şöyle tıraş ediyoruz. Hafifçe dengelemek için. Buna tıraş deriz biz. Yani bunları alıyoruz böyle bu şekil. Bu hamurlarımızı da değerlendiriyoruz. Kurumasın diye ayolun altına koyuyoruz. Şu kaymağımızı şuradan şöyle şu şekil ince bir boyutta sıkıyoruz. Arasına bu şekilde böyle fıstık atıyoruz. Fıstık zararına ne kadar fıstık atıldığını bizzat siz de görün. Elimizi böyle yani normalde bir pamuğu ezmeyecek şekilde hareket edeceğiz. Pamuğa dokunduğumuz zaman çöker. Hamurlara dokunduğumuz zaman çöker. Her şey marifet parmaklarda. 10 parmak, 10 marifet, 10 parmak, 10 marifet derler ya. Bizim de marifetimiz şu anki hareketlerimiz bu. Her şey göründüğü gibi değildir. Çok basit görünebilir ama insan iç dünyasında hissetmesi lazım bazı şeyleri. Gördüğünüz gibi şu an arasına fıstık atıyoruz, içine fıstık atıyoruz. Şu anda gördüğünüz fıstık zararı ne kadar pahalı 45 milyona baklava dediğiniz zaman bunu gördüğünüz zaman Rıdvan Bey biraz sessiz olur musunuz? Şu an çekimdeyim ben. Müşterilerimin her şeyi iyi anlamasını istiyorum. Yapılışında 24 saat dükkanım açık olmak şartıyla sadece gece yarısı bir bölüm kapatıyoruz. O da mecbur uyku saatleri olduğu için. Diğer günler 7-24 hizmetinizdeyiz. Fıstıkzade'de çıkan ürünlerimiz, baklava çeşitlerimiz şu anda yapmaktayım. Ürünlerimizin çoğunu kendim yapıyorum, kendi ellerimle. Benden başka usta yok, yardımcılarım var. Yardımcılarım da geleceğin ustasıdır. Şu andan itibaren 5. kuşak onlar, ben 4. kuşağım. Atalarımız bu işin içinden gelme. Doğru hareket edip doğru yolda tercihinizi yaparsanız neyin ne demek olduğunu zaman geçince anlarsınız. Bizim meslek o seviyeye gelen bir meslektir. Hayatta çok şeyi de öğretir, sadece mesleği değil. Oturmayı, kalkmayı, güler yüzlülüğü, ağlamayı hepsini öğreten bir meslektir. Mesleğimizin gidişatı çok güzeldir. Ama maalesef son yıllarda mesleğimize çok katkı katanlar oldu. İşte şunu katıyorlar, bunu katıyorlar, nişkoz katıyorlar, servet katıyorlar, maltoz katıyorlar, bunun ne katıyorlar, fıstığın boyalısını katıyorlar, bunun neyi katıyorlar. Bütün müşterilerime benliğimle söylüyorum, gelip dükkanıma hepsini kontrol edebilirler. Hepsini bölüm bölüm. Sattığım 30 milyonluk baklavadan 60 milyonluk baklavaya kadar kullandığım fıstığın kalite oluşundan hepsi Antep fıstığıdır. Sadece kalitedir. Bir arabanın modelini düşünün. 2016 model, 2014 model. Sonuçta o da araba. Ama 2016'yı isterseniz 60 milyon olur. 2014 isterseniz 35 milyon olur, 40 milyon olur, 45 milyon olur. 100 milyona kadar baklava yapma şeyinde varız burada. Müşterilerimizin isteğine göre. Baklavanın fıstığı kaliteli olursa, usta da onu kullanmayı bilirse o lezzet ortaya kendiliğinden çıkar. Yani şunu demek istiyorum. Şu anki yaptığım dürüm. Yani dürüm bildiğiniz kebap dürümü değil. Baklavanın çeşidi olan dürüm. Bunun ismi dürüm. Biz buna dürüm diyoruz. Baklavanın dilinde dürüm, yemek dürümüdür. Hayır öyle değil. Şu an 2 tane tavamızı aldık. 2 tane tavamızı bölüm kullanacağız. Şimdi kenarlarından şöyle hafif ezerek şöyle şu şekil. Evet. Tıraş edeceğiz. Hepsini aynı kalıpta çıkaracağız. Evet. Kesiyoruz. Tepsinin içerisine en güzel bir şekilde diziyoruz.
Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. El hareketlerinin seri olması gerekiyor. Hamuru kurutmamanız gerekiyor. Evet. Gördüğünüz gibi. Dikkatli bir şekilde neyin ne olduğunu iyi bir şekilde seyretmenizi istiyorum. İyi bir ustanın eli hızlı olur. Kötü bir ustanın eli de yavaş olur. Yavaş olan sanatkar olamaz. Bunları her şeyden önce bilmek gerekiyor. Bizim tabirimizde ustalarımız bizi yerinde eğitimi gibi yetiştirdi. Ama maalesef şu anki eğitim verdiğimiz elemanlar bu eğitimimize karşıdır. Şimdi şuradan şunu alıyoruz. Şunu koyuyoruz. Bu hamurun dengesi burasıdır. Hemen değiştirdim yerini. Hiç erinmeden, gücenmeden şöyle şu parçayı da şurada şöyle çekerek kenarlarını şöyle tıraş ediyoruz. Şu şekilde bırakıyoruz. Evet. Şunu da şöyle alıyoruz. Şöyle efendim. Evet. Şimdi şurayı şöyle tıraş ettik. Şu kenarına bıraktık. Şu boşluğa. Sonra şurayı tıraş ettik şöyle. Şunu kenarına bıraktık. Evet. Şimdi bu iki tepsimiz tamam. Bu iki tepsimiz yağlamaya ve edilime hazırdır. Şu iki tepsimizi şuraya bırakalım. Şunların üzerine kapatabilirsiniz Rıdvan Bey'in sildikten sonra. Ya da Suat Bey siz kapatabilirsiniz. Şu hamurumuzun kenarlarını şu şekilde şuraya bırakabiliriz. Şimdi mermerimizi topluyoruz. Abla şu süpürgeyi alabilir miyim mümkünse? Nişastamızın içerisine melemeden nişastamızı güzel bir şekilde topluyoruz. Dikkatli bir şekilde. Evet. Şöyle şu şekilde. Buyurun. Fıstığımızı geri topladık. Fıstığımızı şuraya bıraktık. Evet. Şu anki yaptığımız olmakta çeşidimizin ismi dürüm. Dediğim gibi dürüm kebap dürümü değil. Baklava çeşidi olan dürüm. Bu çıktığı zaman, Fıstıkzade'ye geldiğiniz zaman, bunu dediğiniz zaman, şu anki yaptığım dürüm dediğim zaman eğer bizi seyretmekte olmakta olan müşterilerimiz bunu canlı olarak internette seyretmişse, bunun da yapılışını görmüşse zaten ne demek istediğimizi anlar, dürümün ne demek olduğunu anlar. Telefonumuz 0544 350 92 82. İş yerimizin numarası. Aramak isterseniz bir daha tekrarlıyorum. 0544 350 92 82. Çok basit bir numaramız var. Müşterilerimiz aklına tutsun diye.